Horas manugot madihita sa luhut na namang dahinang nang soni hanggi pinaribot di bagasan Kristus Jesus Tuhat tayo. Iya rin singkat dihita di manugoton, ima bab 10 doh judul izin mangulahun dosa, marpiga-piga halak marapat dapot, yang go jaji taringot Tuhan nguluan saliring-liring na, tuhalak na persea, jalan naman jalu Yesusi, gabe si palua, gabe songon izin bebas mangulahun dosa doi. Masukiat donian turoha, secara logika. Molodung do tutu terjamin hanguluan seliling-liling na, gabi macabal gama tutu peluang, marlomo-lomo mangulahud dosa. Sa sitong na, yang guhalak na madokos songonon, nalupa do dihabisuhon ni debata. Lupa musih halaki, yang go debata na badiyai, dang majujui hita mangulahod dosa. Tikita jalo Yesus gabe si palua, dang hola jaji tu mangulahon manang madapot hanguluon saliling-liling na hita. Dak songoni. Ale do jaji Kristus mangulu di bagasan hita. Galatia 2 ayat 20. Sara Kristus 3 ayat 10 namadok songonon, dang diboto hamu, joroni debata hamu, jalatot dini debata, maringanan di bagasan hamu, Sara Korintus 6 ayat 10 siya mo siya madok songonon. Dang diboto hamu, daging muna do, manang pamatang muna do, joroni ito di perbadia, na di bagasan hamu, nang jinalo mu, siya debata, idada hamu, na puna diri muna. Doh tahtana asing, kita jalo Jesusi gabe si palua, dang hola tajalo si paluai, namang karar sudir sata, aletong do tajalo to di perbadia. Namang rupi hita, manaluhod dosa di bagasan perungulot ta si ganupari. Dang hola na majalo izin masuk tu surgo hita. Aletong do majalo pangurupi, namang rupi hita, madalani paranguluang songon anak ni debata. Dang damero hatta di baito di berbadiai, mulu mangulahud dosa hita. Sasahalak nang majalo Jesus gabe si palua di ibana, dang dame di pakilalan na, mulu mangulahud dosa ibana. Niyan, ang guhasonangan ala ni dosai, hilalaon na doy. Alay, tung suadong doha dameon di bagasar rohana. Terus may son sahalak na marsubak kon sa si panganon. Tabon si panganon ni diday doy. Alay, tong do dihilala ibana, sada si taonon, marhite-hite si panganon, na pinarsibak kon nay. Ulo do ibana gabi muta-uta, manang gabi marsahit ala ni. Sa sahalak na sumanjalo Jesus dope, gabi si palua di ibana, makilalahon na sunangan doy, siya na maulahod dosa, di bagasan pamatang na. Dang adong pola masalah di pakilalan nay, di bagasan rohana. Yang godang natertakup basa ibana, jala gabi maila ibana, alani pernulaun nay. Panindangyon nito di berbadia, di bagasan rohatta do, na malihon gugu, lao mangalo akadusay. Sahalak na sumanjalo Jesus dope gabi si palua di ibana, dang adong hagugoon na mangalo dusay. Ala Roma 7 ayat 10 aluro di 10 siya mandog, ay huboto do. Dang adong naringgan maringanan di bagasan nau, mandog di bagasan dagikku. Ia hagioton
dapat dunia diau alai idang dapat anggo na patupahon na ringgan ay dada hulahon na ringgan na pinarhagiot ni rohakku narwai na suhalumohon idohu ula adon sutubo padualion hita tersongon sa halak na martihas pamatang na nang doot martading di bagasan sada perlubaon alai idang bui mangulahot ca secara pertodio pena tung sudah do hita pakpang ala nilusatta mulai sen siadam na mardosa di perlak Eden hita pe song pinaparna madapat dosa tiatiana do jala pakpang di bagasan partodion. Yang gusakap ni debata lau paluahon dang mangalihon izin tuhita laho mangulahod dosa. Balik sa tahe mangalihon gugu tuhita mangalo agkadusay. Sa tikos na yang go debatai ima debatas tulusada na sunbadia. Tarpasu-pasu jalan marsangap ma debata ama na magkahulungi hita jalan na mga lihon anak na tuhita. Tarpasu-pasu jalan marsangap ma debata anak ima Tuhan Yesus na mga lihon nguluna tuhita dihaw pinarsilangi. Nang tarpasu-pasu ma debata to di berbadia na maringanan di rohatta nagabedongatta manang ali-aletta siganup ari. Tungguy ma debata kasiliban na sing mangulahon perniulahon halwaon na bonggalon yang godang holat debata situlusada na sunbadiai nung nga dipasangap hamu amang inang debata situlusada na sunbaduai hatanauli na wepe potta pausor-sorot ta di basar wata ima. Kita jalo Jesus siga besi palua dada holan jajje taringot Tuhan ngoluan saliling nililing na tajalo. Alay doho do jajji. Kristus mangolu di bagasan au. Galatia 2 ayat 2. Mauliate madihamu damang dainang nang hanggi pinaribot pe nang UBG renungan na jepekon. Sampai tu na baju pahita marsugut na muse. Tuhan Yesus Kristus ma mamas-masu hita sa luhut na. Mauliate.